Funeke nawe ube nesibindi kuyo yonke into. Tamtayi! Mntanam! Esabatini. Iyaphi indlela? Akumherezo mamntanam mani, yabo. Mherezo. Sentsho uyayazi mfethu, yabo, indim nomntanam asikwazi. Ah mani. Ima mani. Ye lo mjithe. R50 iround, asifonyozi, hayi. Sentsho mntanam, mfondini, sizawuthini ifondini? Asiqeshwa, siyaziqesha. Fondini, laa nto beniyithetha apha bangabana nina nizothengisela abanozala abangenama-owu, inantsika into abayishoyo. Hayi, into endiyaziyo. Yinyani le? Apha wena, Kuyalanjwa phandle, akukho mntu ungalambi and thina sizawuthenga, tuzobona. Wena awuhambi fondini? Awuye Ronnie? Uba Awungeni? Sibuye phanga lingasicela icuba la. Fethu, awungeni tsho niyabazi ngokusitshiya. Kakuhle abanozala, uyabona abanozala, the more bekhula, the more beyifuna ngakhona into abayishoyo. Kwekwe. Aniqoba niphambane. Kabethe sesilokho mntwana, kabethe lo wenze. Kwekwe, induku yenyama Oh, R50. ikhona mahala. R50. Ikhona nange $50. Mahala. You buy one, you get one free. Sentsho kuma lo xa Nawe engafumani. ukule wey. Bra, siyokwenza imali thina le. Ngubani ezena le idea phakathi kwanobayithiwe kanene? Sweet. Fondini, umntanam mna ndimfuna, ndingu-middleman, ndifunela abantu, yena uyahamba, siyabuya sinemali, siyawadodloza, uzawuba ngafumani ke ngoku. Middleman, nawe ngu-middleman nawe. Induku. Ningayigqwitha ke nenduku yenu. Induku. Andizi. Induku yenyama. Mntanam, uzungakhali xa kutyiwa imali. Uzawukhala nini? Uzungakhali xa kutyiwa imali. Abanozala bazanigoba unozala. Alright. Nina. Mhlawumbi uzawuqeshwa kuloo ndawo ume kuyo. Yeni ndenza worry nini nina. Oh, nizawubuya izinqa nizibambe ngezandla, yi abazi nonozala, andibuzi uba ndibazelabe nqa. Athi mntanamu, R50 induku yenyama. Induku yenyama, fresh and fit, asipheli moya. You buy one, you get one free. Nansi sisi khona, ufumana mna, ufumana umliyana, sonke fresh, sibhabhe emkhubeni. Top tokozile. Nansi mntase, induku amani. Eh bra. Le nto yakho yenza ayisebenzi manje. Induku yenyama, induku yenyama. Ayisebenzi mntanam. Bethile umsiyana bakhona bazothenga thina apha. Abazawufika mliyana. Ah, khona bazasithenga. Yho, abathethi nathi, abathethi nathi. Bra, abantu balapha. Mhlawumbi funa Hayi, tatsiro. Yho, mntanam. Tatsiro thengisela amadoda. Hayi kaloku, axelela usister wakhe fondini. Hayi mna ndiyathina umntana. Namtyhafeni. Ayikho le nto isenzayo bra, uthengisa umzimba. But siyapopa fondini, abo bantu baninzi. Ujonga abasisi baza phaa. Nani. Hello. Ntona ndithengise? Mntasekhaya, induku yenyama. Ungafumana mna, ungafumana umliyana. You can lay buy or you buy one, you get one free. Ixhomekeke emalini yakho mntasekhaya. You can pick and choose, nangamadoda. Amini. Ne-R10. Ah, R10. R10. Ngobamba umliyana ke. Hayi. Ungakhulu, ufuna nje kayi-two. Hayi, bamba yena. R10. Hamba fondini, imali lena. Hayi bo, R10. Hambe fondini mani wena. R50. Uzawuba right mntase. Uzawuba right. Ungafi kwekho majonga, siyazama ehlobo mliyana. Induku yenyama, induku yenyama. You buy one, you get one free. Woza mama, woza mntana. Ndomdala asifonyosi. Induku. Hayi. Xelela usister wakho mntana. Yeah. Ngethitha kadende ndoda. Yho, hayi namhlanje. Sukile.